Fałki tam? Tak. A co fałki bez kitu? Bijemy ich, dawać! Ta, ja zamuruję tylko wejście. Co to było? Później uciekniemy tą wodospodem. No tak! Wchodzą! Każdy schodzi. Aj, kto zamurował wejście? Kto zamurował wodę? Malotę z tej gildii. Ja zamurowałem. No to masz lotę. No nie mam loty, bo ja tu gram od 3 lat. A ty może od jednej. Dobra, Bierz tą wodę! Lepiej z tym uciekać! No właśnie. Zjedli mnie. Dobra, jak nie mam co już grać, zjedli mnie, 70 levela. 70 levela jest gówno warte. Dobra, nie wiem. Ja mam kilo z mendingiem, z mendingiem. Ja kilo z mendingiem przy sobie. Dobra, nie ma sensu tego. Ja mam kilo z Szczerze, mendingiem! No nieźle, co jest? Z tym sercem zapluczym. Ja dodam kilo z mendingiem, nie? Oj, dobra, jak zdedam z kilo z mendingiem, to macie... Nie wiem. Macie... wywal tego chłopa, który ich wpuścił. I dobrze wiesz, jaki on miał nick! Bez sensu. No i jestem powalony, nieźle. Ja nie gram z wami. Ten to... No i nieźle. Kilo z mendingiem, nie wiem. No ciszej, nie wiem. No i dobra.